Amadalitsa, amadalitsa, Yesu amadalitsa, Ambuye Yesu amadalitsa, amadalitsa, Baba amadalitsa, Ambuye Yesu amadalitsa. Zeni zeni amadalitsa Ambuye Yesu, ndi mdalitso Ambuye wanga, o amadalitsa Ambuye Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 September 2023, subtopic mdalitso weniweni. Mwana Mulungu, dzilipo dzina sidzenedzene. Lero loleni kuti tifukule pamenepa mdalitso weniweni, genuine, original. Haleluya! Dzilipo dzina believer ndi dzinzake dza mdalitso. Dzulo tinali pano timanena kuti akhumudwa nanu, ali ndi mkwiyo, sakukondwa nanu. Nkhondo zimene mukukumana nazo, zopweteka zimene mukukumana nazo, sakukondwa nanu kumidima. Zimene muli nazo zampweteka, udindo umene muli nawo, udindo umenewo dzumpweteka kwambiri Satana, dzumpweteka. Muli bwanji maofesala nonse? Mukamakhala pa mpando wanu, kafani kali titititi, anthu nkumabwera nkumapereka malipoti, nkumakufunsani chochita, inu nkumayankha, dzumpweteka Satana. Madokotala muli bwa? Akuyipidwa ntchito yanu, dziwanda dziwanda sidziusangalala. Eri eri kumidima kwachita pangana kuti tidzitonthoza tokha, timphamene timphamene, moti ena maufiti ayamba, ena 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 uchitokhala upo, tithane naye bwanji amene, tingamulodze bwanji amene, tingamphe bwanji amene, tingampitikise bwanji amene. Akhumudwa, ayipidwa, ali ndi mkwiyo. Mdalitso umene muli nawo dyerekezi zamkhumudwisa, mtendere umene muli nawo Satana zamkhumudwisa, banja imene muli nayo Satana dziumpweteka. Believer sakukuonera kukondwa. Lero kuli mamitingi oyipa kwambiri aiwe, akukambirana zinthu zosakhala bwino za iwe, dziwapweteka kwambiri. Mmene mumayanjanirana ndi banja lanu dziupweteka kwambiri za iwe. Kagalimoto kamene wapasidwa ku ntchito kuti uyendere, nyerekezi dzikumpweteka kwambiri, chifukwa ndi mdalitso wa Yawe umene dziumpweteka. Namona dzulo Sauli akunena kuti Isaki bambo athu akumwalira pompano, ndimphamene ndimphamene. Ungaphe munthu amene adalitsidwa? Mulungu akandidalitsa wina ungamphe? Ndimphamene pakanati ati ndidzitonthoza ndekha, ndidzitonthoza. Chabwino, ngakhale umphe, mdalitso wache ukhala wako. Ena amaganiza kuti ndingampha amene udindo ja ndidzakhala ndine. Sumakhala, fa anthu amasankha wina. Kuteku kuli anthu ena kudziko kuno adapha wina kuganiza kuti pompo akhalapo ndiwo. Believer, tamvera, akukhumudwabe mpaka napano chifukwa payikidwa wina osati iwo, payikidwa wina. Ankaganiza kuti banja ija ikatha mamuna uja akwatira iwo. Zotsatira zake adapereka chisokonezo, banja la wina lidatha, mamunayo iwowo sadatenge, sadakwatire, olo moni sadapase. Mulungu savomeleza, salola kuti inuyo ndi amene mutenge banja, sizitheka. Salola kuti inuyo mulowe ofesi imene, simulowamo mu ofesi imeneyo, mwangomphera winayi njiru. Sakukondwa nane, sakukondwa nanu, dzumpereka, ali ndi mkwiyo, audandaula chifukwa cha chindalitso, chindalitso. Wina akuyenda okhumudwa, simadabwa. Ena aja sakukondwa nanu, ena ndi akutchalitchi kwanu sakukondwa nanu, ena muli nawo group imodzi sakusangalala, ali ndi mkwiyo. Mundimva ka? Ena ndi aneba anu, dziwapweteka, afuna dzitonthoze okha, afuna dzitonthoze okha, ali mpulani, ndipha ameneyi, ndipha ameneyi, atcheratchera dzimisampha dza dzimofiti, akumadabwa kuti ah, adzukanso lero, adzukanso. Ndiye ukamadzuka umadzukanso kuimba iti, ndiye dzimachita kudabwisa neba, ah, akuimba amene ndiye kudwala ayamba. Dziko langa, dziko langa, kuganiza kuti lero sadzuka, nangasiyasinganganso ati ni mbava, mankhwala awa pita, ayamba kudwala, ayamba kudwala basi. Akangodwala ndi 2 days, kenako apita, udindo udzatenga ndiwo, Ndedzimankhwala dzija dzichite chite chiteni, kaya nkuthamanga thamanga, kaya kankugona kumanda, kaya kuti nzanga ujapenge basi, kuyembekezana kuti mene anenera sing'anga day number 4 ndi lero, amene ujamba kudwala kapena ayamba kupenga. Ndodzamona kubwera ku ofesi, nyimbo ya worship ili pakamwa, akulowa mu ofesi, "Oh, haleluya!" Ndamadzayimba nyimbo yopweteka kwambiri koma ya worship. Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Iwe nkumadabwa nyimbo imene akuimba ifwacha, akudziwa zimene ndidachita zija amene bwanji. Ndimadzafika pa chorus, "Olimbana ndine alimbana ndi Yehova." Iwe kumachita kumva kuti ah, apa yanga yalelera apa, anyamatali ati ah, yalakwa. Haleluya! Tsiku namba 5 sakudwala nkomwe, eh? Mwina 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 musidatenga dzimankhwala, manena kuti mwina chifuwa chimfine, ndi mukamana kuti bwanji pano ndiye ndachiliratu, ndachilira pa palibenso chopweteka. Haleluya! Akwiya. Believer, ndikulimbikitse, kaya kwiya, kaya kupangana chani, kaya zakhumudwisa, kaya ali ndi mkwiyo, koma ngati ndi Yawe amene akudalitsa, palibe okutemberera, palibe, palibe. Mulungu akakukweza, akukweza. Ena dzingovutika mbuyo mukulilalira, kuuwauwa, kukangana, kunenanena, sidzitheka. Wakwezedwa, wakwezedwa. Yakobo adalitsidwa, adalitsidwa. Believer, werenga bwino Baibulo yako. Akakukweza, akukweza. Kapakhale dzinkhondo bwanji, onga Danieli, akakukweza, akukweza. Kaukumana nazo bwanji, onga Davidi, akakukweza, akukweza. Yawe amene timpembedza, believer, ndi mwini zonse. Ndikulimbikitse, wina kudwala, wachita kumva ndithu timatenda chifukwa cha udindo umene uli nawo, chifukwa choti uchita bwino, amfiti sakukondwera nawe. Ndikuchenjeze kuti usataye mtima, usataye mtima, kakamirabe pa Ambuye, kakamirabe pa Ambuye. Kakukhumudwa, akhumudwe dzenedzene, chifukwa akhumudwa ambiri. Dzulo ndimanena kuti dzangoyamba chabe, Aizeki angolengeza mdalitso, Yakobo sanafike. Ngati Esau akukhumudwa, akhumudwa chifukwa choti daddy alengeza, moti chuma chonse chidayambe. Angokhumudwa, angokhumudwa. Udindo angopasidwa, sadambe kugwira, and galimoto sanapasidwe, chimene changokhumudwa nacho. Believer, akhumudwa mpoyamba, akhumudwa dzenedzene, akhumudwa zenezene. Banja simudamange mpakala kumva kupweteka, amva kupweteka zenezene. Mukadzanguti mwamba kutengana, mwapita ku honeymoon, ena dzakomoka, ena dzadzimangirira. Mukadzabwera nkudzatsagana nonse wakutchalichi, mutagwirana pamkono, mutakhala mpando ofanana, message ikulalikidwa, uyu nkumamuyang'ana nzache, nkumamwetulira kuti "Go deeper, man of God." Baibulo yanu nonse mukuwerenga imodzi ngati banja latsopano. Haleluya! Dziyapereka kwenekwene pano, dzidzani amva kuwawa zenezeni, atsegula m'mimba, chifukwa Mulungu akadalitsa palibe otembererayi, palibe otemberera, palibe otemberera. Galimoto yoyamba yomwe mpaka namumva nayo kwawo, mukumva kupweteka ndi galimoto yoyamba komanso ya munsi. Ndiye ikabwera Rangers, mudzamva kwawo bwa? Ikubwera Prado. Haleluya, haleluya, haleluya! Yaing'ono yomwe imwayamba nayo kutsegula m'mimba. Timameeting timphe amene tidzitonthozeteka, amene afa, amene afa, amene ikubwera ya mwamba muchonganso. Haleluya! Akakudalitsa Yawe, palibe wina wakukutemberera. Kaya Esau zikumpweteka, zimpweteke zenezene. Kaya kulira, alire, alire, ka voice ichakutha ndi kulira, alire, alire. Ife ndi ana andalitso kuchokera m'mimba. Believer, lero tikunena kuti mdalitso weniweni. Ndifuna tiwerenge madalitso awiri amenewa amene Isaki anadalitsa anawa. Ndichite ngati ndabwerera mbuyo. Ndifuna kuti muone, kodi mdalitso weniweni ndi uti? Genesis chapter number 27, Yakobo adalitsidwa m'malo mwa Esau, malo mawu otsogolera. Ndiwerenga vesi number 27, 28 ndi 29, mdalitso weniweni. Ndetidzaonanso chinzache cha mdalitso. Mdalitso tulu ndi asiki, mdalitso asiki yake, apongo ake. Pacha sitimati choncho azimayi, apongo awa, chinzake dzina dzinzafeki. Taonani, ndiyambe ndawerenga verse 27. Ndipo anasendera nampsompsona, ndipo anamva kununkhira kwa zovala zake, namdalitsa nati, haleluya, "Taona, kununkhira kwa mwana wanga kufanana ndi kununkhira kwa munda anaudalitsa Yehova. Mulungu akupatsa iwe mame akumwamba." Muimve sentence 28: "Mulungu akupatsa iwe mame akumwamba ndi zonenepa za dziko lapansi, ndi tirigu wambiri ndi vinyo." Dalitso weniweni. 29: "Anthu akutumikire iwe, mitundu ikuweramire iwe." Mumve apa: anthu akutumikire, 1, mitundu ikuweramire. Genuine mdalitso. Awupitiriza Isaki, oh haleluya, "Uchite ufumu pa abale ako, ana a amako akuweramire iwe." Wotembereredwa. aliyense wakutemberera iwe, wodalitsika aliyense akudalitsa iwe. Mdalitso weniweni. Ndiye tioneni mdalitso winawo. Wow. Genesis 27 yemweyo, tikuwerenga verse number 30, 38 kuti timve zidayamba bwanji. 38: Ndipo Esau anati kwa atate wace, "Kodi muli nawo mdalitso umodzi wokha, atate wanga? Mundidalitsa ine inenso, atate wanga." Ndipo Esau anakweza mawu nalira, kuchita kuulirira mdalitso, misozi m'maso phwi. 39 Ndipo Isaki anati, ndipo Isaki atate wake anayankha nati kwa iye, akundidalitsa tsopano, anayankha, tamvani zimene akuyankhazi: "Taona," fake wa mdalitso, "taona, pokhala pako mpazonenepa za dziko lapansi." Mayo, ndikufuna musiyanitse ndi mmene akudalitsidwa Yakobo ndi mmene akudalitsidwa Esau chifukwa chochita kulirira mdalitso. Zikakuphonya, zakuphonya. Silimachita zodzikakamiza ine, ayi, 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 ambwana. Zikakudusa, zakudusa. Esayesa mbali ina. Mukumva zimene akulankhula Isaki? Verse number 39 akuti, "Taona, pokhala pako mpazonenepa za dziko lapansi." Pamene Yakobo sakunenedwa chonchi. Akuti bwa 28: "Mulungu akupatsa iwe mame akumwamba ndi zonenepa za dziko lapansi." Yakobo akudalitsidwa kunena kuti Mulungu akupatse iwe mame ndi zonenepa za dziko lapansi, pamene Esau akudalitsa kunena kuti pokhala pako iwe mpazonenepa, osati apasidwe aa, koma akhala pa zonenepa. Fake chinzake cha mdaliso, angokhala pa zonenepa, osati ndi zake. Akhala pa zinthu zonenepa, osati zake. Angozunguliridwa ndi zinthu zabwino, osati zake ayi. Mukumva mawuwa? Ndikupitiriza verse number 30, 39 yomweyo, mkati mwachakuti, aha, "Taona, pokhala pako mpazonenepa za dziko lapansi, mpamame akumwamba akudzera komwe." Mayo, mayo. Verse 40: "Udzakhala ndi moyo ndi lupanga lako." Ah, ah. Tamvani mkati mwa verse 40: "Nudzakhala kapolo wa mphwako." Mayo. "Ndipo padzakhala pamene udzapulumuka," mayo, "udzachosa goli lake pakhosi pako." Eh? Eh? Mwana Mulungu, believer, uwu si mdaliso. Ah, ah. Ndi mdaliso pena ukhoza kuona bwino, kodi amamtemberera mwanayi chifukwa chokakamiza? Zandiphonyeranji? Daddy, mdalitseni, daddy, mdalitseni. Ku Yuda mdalitso ndi umodzi opita kwa mwana woyamba basi. Dzoti daddy ne, daddy ne, iyayi, dzakuphonya Esau. Chibwana unaugulisa mimba yawo, adanena kuti udzakhala kapolo. Siza kutsindikanso apa, Isaac, udzakhala kapolo kwa mphwako. Believer, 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 ma Mulungu akunena kuti Pokhala pako mpazonenepa, pamene ukukhalapo pali mame, pali mame kuti dzikuyendere lupanga. Lupanga lako idzakukhutisa, lupanga lako idzakupulumusa, lupanga lako udzadya, lupanga lako, lupanga. Komanso ndiwe kapolo, iwe ndiwe kapolo, ndiwe kapolo basi. Iye nkumamva ngati adati bolani mwandidalisako. Usi mdaliso ndi chinzake cha mdaliso ichi. Believer, kuli mdaliso genuine, mdaliso weniweni umene Mulungu akundalisa Yakobo, aunena kuti Mulungu akupatse mame, zonenepa za dziko, akupase tirigu wambiri, vinyu ukhale naye wambiri, amitundu akutumikire, ana amako akuweramire. Padali mdalitso, believer, genuine. Mulungu akulengeza pa Yakobo mdalitso weniweni, mdalitso weniweni. Akakudalitsa palibe ukutemberera. Ena zidzapweteka, koma Mulungu akadalitsa adalitsa. Haleluya! Ku dziko langa, believer, ku dziko kuno alipo ena ngodalitsidwa. Ku dziko kuno alipo ena ndi chinzache cha mdalitso. Akamati pokhala pako mpamame, mpazonenepa, kutanthauza kuti ukhoza kukhala nawo ozungulidwa ndi anthu ochita bwino, koma iweyo osakhala ochita bwino. Apa simudandimvetsere. Pokhala pamame kapena kuti pazonenepa, ndekuti ukukhala nawo muchigulugulu cha anthu ochita bwino, koma iweyo sindiwe ochita bwinoyi. Haleluya! Wina wake mbuyo mwadayimba, ndi atayimba nyimbo imene, winanso adadzapekanso ina, ndikhangati oyimba okhokha adapikisana. Imamveka nyimbo ingati njowawa, koma mkatimo muli chonadi. Ndi adanena kuti amakhala ku Blantyre koma amakhala muthinana. Mudayimvapo nyimbo? Ndikalekale kwambiri nyimbo imeneyo. Ndiye wina adapeka ina, adati timakhala ku Blantyre koma sitimakhala muthinana okhaokha kutauniko. Ndiye ndimafuna ndigwire mfundo limodzi ija. Alipo anthu ena ali ku Blantyre, amangotchuka kuti ali ku Blantyre, koma ku Blantyreko mva kuwawa. Chimene iwo amatchuka nchoti tili mtawuni, tili mtawuni. Pokhala pazonenepa, pamene akhalapo pali mame a dziko, koma mamewo sali pa iwo. Azunguliridwa ndi dzinyumba, zimamansion, koma iwowo sali mmansioniwo. Azunguliridwa ndi tawuni, zakudya zonunkhira, koma iwowo zonunkhirazo dzimavura. Pokhala pamame, osati mame ali pa iwo, ayi. Believer, tili limodzika, tili limodzi na Mulungu. Ali kunja inde, kumati ali kunja, ali kunja, ali kunja, koma kunjako akuvutikako kopi. Wina so transport idabwera, abwerere wina dziku. Pokhala pamame bwanji? Ali ku Joweni, ali ku Joweni, koma ku Joweni kwakukulukutika. Pokhala pamame, pazonenepa bwanji? Amwene South Africa mwene, amwene Joburg, amwene akhoza kunena menange. Kodi mukuinjoya Joburg? Mukuinjoya Pretoria? Pokhala pamame, pokhala padzonenepa, ende achitanenetsa, lupanga lako lidzakusunga. Mayo, mdalitso wenewene, komanso mdalitso wina ngwa fake. Mdalitso wina wa fake. Ali ku Lilongwe, koma Lilongweyo kumpwereka. Kuchoka kuLilongwe kudzabwera kuDedza, kudabwa amene wansiya kuDedzayo kuoneka kathupika kabwino, koma wakuLilongwe dzikuvuta. Olo dzovala dzikubwera m'mudzi, anthu kuti, "Ah, brother, trouser amene mwachoka nayo kuno ija 2 years ndiyomwe." Kupasidwanso zovala ni munthu amene ali kuDedza, wakuLilongwe bwadzatenga zovala zakuDedza. Nanga si Lilongwe ndi tawuni tu paja, eh? Ndi tawuni, ndi bwanja ti ali mtawuni, mali maganyu maganyu mtawunimo, koma zovala zochita vuta. Akukhala pa zonenepa, koma iyeyo alibe zonenepa. Akukhala pakati pa mame, koma mame sakugwera iye. Akuchita kasintha mmudzi, ang'ono ake, "Mpaseni, tampaseni ije jezina, tampaseni ije ni shetiyo, mpaseni shetiyo." Akutengatenga zovala, mathauza ache folo aphwake, thamanganso kuLilongwe. Dzuyenda, dzuyenda. Haleluya! Dzikavuta, pita ukangolima, pita ukatsegule munda, uyambe kudzala kachewere. Pita ukatsegule munda, nthawi njososa ino. Pita uyambe kudzala chimanga. Dzuyenda kumudzi. Haleluya! Mwana Mulungu, daliso lili malevulo, daliso uli malevulo. Mundivomereza, anthu amene amatchuka dera lanu kuti ngolemera, kuti kudera kwina ngosalemera, kumudzi kwanu kuja alipo mponda mariki amene uja akapita ku trading amachita dzoto wewe. Kuno kuli anzanga, kuno sadziwikanso, ena sakuwandziwanso. Paboma lanu muja, mboma lanu ija, alipo wina ngotchuka kwambiri, koma ameneyo otchuka kwambiri kuNsanje, believers, otchukanso ku Blantyre. Aa, moti pabangula pano tinawo anthu andalama zawo, timapasa ulemu, koma akapita Blantyre sadziwika. Olo amapezanso anzawo kumene kuja, anzawo achuma inene, akamafika nawonso amaoneka ngati tosofanana. Akabwera kubangula kuno ndi nthukunthuku, bwana bwana. Akafika mtawuni, believer, si bwananso. Mundimva ka? Ndalipo ena Blantyre omwe akapita ku South Africa nawonso amakhala ngati ngosalemeranso. Believer, zili malevulo zinthuzi. Tikunena kuti mdalitso weniweni, mdalitso weniweni, mdalitso weniweni. Yakobo adadalitsidwa ndi mdalitso weniweni. Abale ake amtumikire, apasidwe ulemu ndi amitundu, mame akumwamba khale pa iye. Tirigu wambiri, asakhale njalayi. Yakobo ndi mwana wodala. Yakobo ngodalitsidwa kuchokera m'mimba. Bwana Esau amafuna adziumirize kuti nawonso afanane ndi Yakobo. Sizingatheke, chifukwa mwanayi adadalitsidwa asanabadwe, and magazi ake m'mimba mwa make adali wodaladala kale. Zochokera m'mimba idzi, believer, simungadzitemberere. Zochokera m'mimba dzi simungafane nazo. Zotsatira zake akunena kuti mphwako adzakhala mfulu. Kuchita kumveka, udzakhala kapolo wa mphwako kuyambira lero. Udzakhala pakati pa mame mame, zonenepa za dziko kungokuzungulira basi. Tisiyane pamene pabwanji lero, okondedwa omvera. Tikunena kuti kuli mdaliso weniweni, ndiye kuli zinzake za mdaliso. Ndi izi zimene Esau akulandirazi, chinzake cha mdaliso. Mdaliso genuine ndi umene wapita kwa Yakobo. Uwu, uwu, uwu si mdaliso. Zochita kukakamiza mpaka na kuchita kulira, "Ndidalitseni," iyayi, iyayi, iye sitimarere. Believer, ndikulimbikitse, unabadwa odala. Magazi ako uli m'mimba ndi odala. Dziwa kuti pali wina, ndiye jabu, amene amafuna kwambiri kuti akusokoneze. Koma ndikulimbikitse, mkakamire Mulungu. Zimene Yahwe adakupasa ndi zako. Kaya Sauli akulira, ka ena dziko apweteka, ka ena khumudwa nazo, banjalo ndi lako, ofesiyo ndi lako, utumikiwo ndi wako. Tamvera, ndiwe mwana wa Yawe. Mulungu ali side yako. Atate, mdzina la Yesu ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu. Mudandalisa ndi daliso genuine, banja genuine, ntchito genuine, dziko lene ali mame mame kuchita kutsika pa iye uyu, tirigu wambiri and vinyu wambiri, abale ake akumweramira kale. Ndikupemphera mdaliso menewo mpaka no muyaya mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.